Assalamualaikum, selamat malam dari kota Medan. Hari ini saya mau unboxing Andromax A. Memang Andromax A ini versi belakangan lama ya dari Smartfren, tapi bedanya adalah sekarang Andromax A ada gratis internet setahun. Ini dengan isi pulsa 60.000. Oh ya, ini saya rekam video unboxingnya menggunakan Andromax L yang saya unboxing di video sebelumnya. Oke, kita langsung unboxing saja. Oh ya, sebelumnya ini speknya masih sama ya seperti yang sebelumnya. Qualcomm Snapdragon 210, dual SIM, Smartfren 4G LTE dan GSM. Kamera 5 megapiksel belakang with flash, autofocus, dan 5 megapiksel wide angle untuk kamera depannya. RAM-nya 1GB dan ROM-nya 8GB. Itu dibagi dengan sistem layar 4,5 inci dan juga ada teknologi layar sunlight visibility improvement. Oke, kita unboxing saja. Oke, dia gratis internet setahun, isi pulsa minimal 60.000, langsung dapat bonus aktivasi 2GB, 4GB setelah isi pulsa, dan bonus internet setahun totalnya 12 kali isi pulsa. Berarti setiap kali kita isi pulsa kita langsung dapat 2GB selama 12 kali, jadi endingnya jadi 24GB selama setahun gitu ya. Oke, ini handphonenya. Ada kartunya, kemudian sini ada baterai, kita lihat. Seribu 1950 mAh. Charger, dari layar di sini 1000 mAh. Oke, USB charger dan handsfree. Ini letak warna putih. Nah, lihat, coba aja. Biasa dengan busa-busanya warna putih, bandingan warna hitam, tidak ada masalah. Dan ini buku-buku petunjuknya, buku panduan, konten smart cloud, dan pastinya kartu garansi. Ya, kartu sudah di dalam ya. Ini slot 4G LTE Smartfren-nya, GSM, dan microSD. Kita coba hidupkan saja. Oke, jadi untuk pembelian di tahun ini Smartfren memberikan bonus atau gratis internet tahunnya dengan cara top up 60.000. Jadi suruh pertama kali ini dapat 4GB plus bonusnya 2GB, jadi totalnya 6GB.
Oke, setupnya. Sekarang sudah jam 1 pagi. Kita lihat untuk sharingannya apakah yang sudah update. Versi 5.1.1. Oke, coba kameranya. Biasa kalau musim coba kamera. Posisi kamera Andromax A. Oke, memang mungkin itu aja opsi Andromax A yang mungkin sudah tidak update lagi karena harus ada yang lama, tapi mungkin yang baru adalah bonus dari Smartfren ya, yaitu internet gratis 1 tahun itu dengan syarat dan ketentuan yang berlaku. Oke, mungkin itu saja dari saya untuk unboxing Andromax A pada hari ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.